ר' גאדל אייזנער זאגט איך האב שטודירט, אזוי ווי איך האב שטודירט אויף דעם סארט זאך וואס הייסט מענטש, ער איז געווען א יחיד מומחה אין חינוך, איך האב שטודירט אויף דעם סארט זאך וואס הייסט מענטש, איך האב געזען אז מיט איין גוט ווארט קען מען אראפווארפן פון אים חומות בצורות, חומות בצורות, איין גוט ווארט, על דבר, די גוט ווארט. גמרא זאגט ר' מפייסי יתברך בי"א, הנותן פרוטה לעני יתברך בשש, ר' מפייסי יתברך בי"א, טייטש א גוט ווארט איז גרעסער. און ווייטער, און דא אינטערעסאנטע זאך תוס' זאגט די וואך, מען האט גערעדט יעצט אין דעם זייט, תוס' זאגט אז קיינער ביי די תוס', לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו, פארוואס טאר מען נישט חורש זיין מיט א שור וחמור? הא? פארוואס טאר מען נישט חורש זיין? זאגט תוס', דאס איז קיינער ביי די תוס', ווייל די שור איז מלא גיירה. און די חמור נישט. איז די חמור וועט מיינען אז דו האסט געגעבן פארן שור מער עסן. וועגן דעם די חמור זאל נישט האבן קיין עגמת נפש. די חמור וועט זיך דמיונ'ען, ס'איז נישט אמת, איך האב נישט געגעבן מער עסן. אבער די חמור וועט מיינען אזוי, האסטו מצער געווען בעלי חיים, דערפאר טארסטו עס נישט מאכן. יעצט א מעשה. די חמור וועט מיינען, איך בין שולדיג אז ער איז א חמור און ער מיינט? יא. געב אכטונג ער זאל נישט מיינען. זיי מאכן שוין. ניין רבותי איך רעד נישט דא קיין שיעור פאר אין גן החיות דא. איך בין שולדיג ער איז א מדמיון ער האט דמיונות די תורה זאגט גיב אכטונג ער זאל נישט האבן קיין דמיונות לא תעשה לא תחב שור וחמור יחדיו זאגט די תורה אפילו ביי חמור אז די חמור זאל נישט דמיונען יא דערפאר טארסטו נישט שור וחמור יחדיו ער זאל נישט האבן קיין דמיונות זאל ער זיך דמיונען ס'איז נישט מיין געשעפט ס'איז נישט מיין געשעפט ס'איז יא דיין געשעפט אויף דעם איז די לאו אין תוספות תוספות זאגט עס. תוס' זאגט אז דער לימוד וואס זאך זיך בחמור פשוט וועגן דעם חמור און שום קיין עגמת נפש, שום קיין צער. און מען דארף אכטונג אין די זאכן וואס האט איינער געזאגט, איר ווייסט אין מחבר שטייט אין הלכה שטייט, אויב ווייסט איך אין סימן כ"ג אז ווען מען גייט אריין אין בית החיים דארף מען אריינלייגן די ציצית, שטייט אין הלכה יא אין סימן כ"ג לועג לרש. וואס איז לועג לרש? יענער איז שוין אין א גרויסן גן עדן אבער דער מקנא גייט ציצית. גייט ציצית ער האט נישט די ציצית. דעם בית מדרש געב אויך אכטונג פון לועג לרש, דארף נישט אלע זעהן דיינע אלע גוטע זאכן, אסאך מאל קען עס רירן יענעם. אין בית מדרש זיי אויך, ער מיינט נאר אין בית החיים לייגט אריין די ציצית, אין בית מדרש דערציילט ער אלעס וואס האט יעדער, אלע גוטע זאכן. איך ווייס בעלזער רב זכרונו לברכה האט געפלעגט זאגן אז א איד זאל זיך נישט משבח זיין מיט זיינע קינדער אז ער האט גוטע קינדער, פארוואס? ווייל ס'קען זיין ס'דא, ס'קען זיין ס'קען עס הערן איינער וואס איז נעבעך פארווייטיגט אין דעם ענין, ער זאל נישט האבן קיין עגמת נפש. עס קען זיין איינער וואס איז פארווייטיגט אין דעם ער זאל נישט האבן קיין עגמת נפש. אכטונג געבן דעם יענעמס יענעמס הרגשות אביסעלע אכטונג געבן.